Pathian ni alo thleng le ta voini samni le pakua oga sangni le samni le pakhat pathian ni hian chiatlang pastor bial chunga kaushan hote kan lalpa isu krista mingin chibai kabu ka cheu pathian ni masa khan chung kuwa ingai sakang u ti thupuya mangin pathian thu kan ngai tha a nungcha ahu hova ko sa thin te hian ho tu le hroi tu bik an nei tlang puya mishing ta po hi ahu hova cheng thin kan ni angin chung kuwa khotlang le rampoin hroi tu kan mamo thin ani hi pa hi chung ko ho tu ber ani a pa omlo na chung kuwa chuan chung ko ho tu chan chang thei ten pa din hun hi an chel thin bok pa in chung kuwa a hruai dan azirin chung kuwa chuan ma asonin a thuan op theya pa mo phurnei apoi mo hle mai voina po hian chung kuwa pa mo phurna ti thupui mangin pathian thu kan zir ho don ani pathian thu thiang lim ilongai thang u exodus mung som thum pali chang sari mi sang tam tak chunga khongai na lantir thin kholo na te bo chiat na te sual na te ngai dam thin thiam lova ruat te chua mai ngai lo pa te kholo na awanga fa te le te chuan thum na le chuan li na thleng puwa rem thin chu tin apuang ta a lalpana thu kan chiar kan za atan malsom ro se amen pathian chu akhongai na wanga ngai dam sang tak nei ani rualin pa kholo na awanga a tha te chuan thum na le chuan li na thleng puwa rem thin pathian ani ti bible in min rila chu wangin chung kuwa pa mo phurna hi pathian hen da sang le ani ti kan thria pa mo phurna zong te trum khata soi chen rual ani lowa apoi mo zual deuh lai kan soi don chau ani ama sebera chuan pa ming hian mo phurna sang tak akeng hal ani ti hi kan thria da poi mo khom mai pathian po hi pa ti in bible chuan min thril ani chung kuwa chuan pa ama mo a pa chu chung ko phuar khom tu le chung ko in pum khat na vong him tu ani WN Raiba na chuan pathianin pa ming avo chan chu ai o a chung ko en kol tu a ada wangani ati a no pang te hian pathian an mu theilo awangin leya an pa te atangin wana pa pathian hlutna an thra thiam thin ni ina soi kan chung kuwa pathian nung changtar lang tur le ai o a chung kuwa en kol turin pathian hian chung ko pa te hi min ruat ani ti kan thre thei pa rui reng rui apianga nupui fanaute kuthaka no chuak ut reng fa te chuan pathian ni eng ang takin ngayang mo pa an chele thin chetak nupui fanaute hroka tiral ri thin fa te hian eng ang takin pathian ni ngayang mo pa anupui fanaute za na siama alovarui le palang ti lau reng anupui fanaute an ven zok reng fa te hian eng ang takin pathian ni ngayang mo thunei le lal chau dua mo phurna len pe lo pa chuan pathian ming ati chia pathian in mo phurna apek alen chuak lowani pa chuan chung kuwa pathian ai o a omle a chung ten pa pathian zero pui takan hriat thiam theina tura pathian zero pui lan tir tu ni tura pathian in a ruat ani a chung ko pa zong hi pa ve mai ni turin pathian in min ruat hau lo ti kan thra thiam thei ome ador le a chuan pa chu chung ko ho tu le hruai tu ni tura pathian in a ruat ani chung ko zom na po pa kuta ein ngat thui le a chu wangin chung ko ma khua tur po ngai tu pe lo le ho tak na thok pe bok si lo zu le rui thei thila filim bok si lovin chung ko a hruai chuan chung ko zom na atlaniama chung ko a ke dara ma bak eng lo tak chung ko an lo ni thin Hungarian ho point pa ho lutuk nu pui chu a mei thai ti ani bere alo ti hialani in tilal chung te vaunan le haunan na pa thu nei na mang chung ko ro rel na fele en kol na tha pe ko nga mo phurna len si lo pa chu pathian poi soi tu ram le nam mel ma ani
pa chu achung kwa te ta na en ton tlak mi in vong ho tu le thu nei tu ani anga achung te tan pu a za kai le a thu pu an za an oi ni tura mo phu na hlen mi ani atul le pa ve mai mai achung kwa point an rin ngam lo chu pa kani hi ti ve chiam thin ma se ani na le azom na phur chuak tura amo phur na ahlen si lo chuan engma lo mai ani pa te hian kan mo phur na kan hriata kan hlen apoi mo tak zet ani e barzon na thu a pa chu asu su tu ber an ni angaya dik tak zaum tak le fel taka thorim na ne na chung kwa chomin arel fel angai ni diglo tak le fel lo taka sum la lu ta chung kwa enkol chuan an chia an la lut tel thina chung ko zaum na ti bor bangin nunglama mi nui za chung kwa an siam thin sum hi lu le ma se pathian thu chuan sum hi atira de chua thuai thei ma sela ato pa mal som ani kher lo wang alo ti ani pa thunoi tak rorel mu mal lo chuan chung kwa atidar thaya ponlama tranga rorel saktu an nei thuai thin buaina an nga in chung kuan mol pho thin pa mumal taka rorela chung kwa hruai thin tu chu a chung ta tan zui anoma chung kwa amumal thin chung kwa mumal na tlak cham tak tan chuan mason ra bidik ra arsa em thin ani adon le chuan pa chu chung ko pui thiam ani abraham ate isaac ate jacob ate khan chung ko pui thiam an ni na an len suak tha hle a an fa te khan an pa te pathian chu an ron pathian thei zel ani ke ni po pa te hian kan pathian hi kan fa ten an ron pathian ve zel thei nan mo kan phur ani chung ko pa trong trai zak tlat nupui fanau te vaule vin rep zak chuang mi alo om thei chung ko pa mani chung ko tharau nun ngai tu na chang threlo ma se tak salam ma mo ero ngai tu na chang kheviau om thei bok chung ko pa mani chung ko tharau nun le tak salam ma mo ngai poi mo na chang khethiam tak om thei boka kan pastor senior pakhat chuan pa nei ve si nupui le fa te sa kholama hruai tu zok cheta an chet na in chung chu an ro pui vak lo atua ma in sa kholaman ngai sak lo lek phei chuan a poina poi alo ti top mai ni chung ko pa pathian rin na ding het mani chung ko tharau lam cho buat saya chung ko mai cham hun na ho du chan chang thin te chu chung ko ina thamuan pui thina dam mor hitlan to palle van doina to trum poin atong try na chu chung ko in adam puin pathian a chet tir thin ani pathen khathi chuan dam chu hun rei lo te atana an ma mo hi an khu pui chiam thina chatuan atana an ma mo hi an nu pui te kuta an dale tlat loya an nu pui ten an kal sual pui tak po hi anom cho kani tun laya phei chuan zirtir na rang le zol thu puan atam sia chung ko pa ber hian pathian thu dik kan hriata chung kuwa kan zirtir lo chuan chung kuwa a chle don ani pa ber pathian ring tlat chung kuwa chuan danglam na tak an neya an zauma belchian an dol thin chung ko pui thiam te hian kan mo phur na kan hlen apoi mo hle ani ador le a chuan chung ko pa hi tha tu ming putu ani a chumi khami tha te ti an ni chuan pa ming lam ani thin pathian point tha tu le tha kal zela chui thina tha tu sual na awanga tha te chunga hrem na thlen tu ani thule ama mangai tu te chu
an tha te tha le thleng po mal som na tiam tu pathian ani tha tu mo phurna asang hle mai mi zo te po hian sial rang a ring sakol a ring an lo di thina nu pui pa sal thu a po tha tu te kan lo chuina sa hle to thina ni kha tha tu le tha kal zel da chung chang chuina a hian Jonathan Edward chale Max Jukes ate ming le an tha kal zel hi kan hriat lar ber an hial ome kan che vela po chuiruk thei tur tam tak anom thei bokang Jonathan Edward chu pathian tri mi le ringlat mi har na ruai tu pathian thu riu tu theologian le philosopher that takani a tha kal zel zaria le somsari le pathum an chuina chuan pathian ngai sak le ram le nam ta na mi tangkai tak vek an ni an ti a Max Jukes chu lali suaring tu tanun dan tu le bible in min zir tir zom du lo tu ani a ama ang nung chang nei tho hi nupuya anei boka a tha kal zel sang khat zani le somni te an chui chuan ruk mang le khotlang ta na minok sak tak vek an ni pathian thu dik zia hei hian atar lang chiang khop mai min tha tu te chu eng po ni ro se eng ang mi po ni ro se chung ko tha tak emo chung ko bel chian do lo tak chung ko tha po kan lo ni theye pathian chu khongai na le lai na na khat pathian ani ti kan riat kha pathian chuan sual sima alam hoi te chu kan sual te ngai damin afa atan min pom to a ti chuan a khongai na awangin kan tha kal zel tur te hi keini atang hian tidik turin pathian chuan min du ani pa chu tha tu kan ni awangin kan tha kal zel te tan mal som na ni turin pathian tri taka chung kwa kan ruai hi apoi mo tak zet ani ador le a chuan pa chu pasal le pa ani mizo pa te hi intipa tak kan ni thina nu puil fanau te dom ko nga ero kan chak lem lo fo thin tun lai khovela ero ma kan son ta le a nu pui te tran pui thua le fanau te kom ngei ko nga po ma kan son le to ani chung kwa hi duat taksi khau tak boxia avon hi kan zirzel apoi mo khop ani kan pastor senior pakhat chuan nu pui fanau te tlin tok en lova inti pa viau hi Malaysia ani atia nu pui fanau ten how to frog tu endik tu angota pa te min ngai ani chuan pa zero puina kan ti mel hem theya pa chuan kan nu pui fanau te tan veng him tu mangai tu duat tu kan ni na hi kan tarlan thiam atul le ani kan na thok kho min lo duat le ngai sak kan phu tang tho hian kan nu pui den ha thok kho po hian kan ngai sak an be sei ve a chu nu pui ani anga achan vo ani a salle chialo ani lova chung pui nu zaom tak ani awangin a zaom na hum him sak turin pa chuan mo kan phur ani pathian thu chuan FSC bunga chang somni panga pasal te u in nu pui te mangai ro ati a eng tiang taka mangai tur nge ti chu heti hian a soi zui le a Christian ko ran ho a mangaya an aya mani a in pe ang khan ti na soi ni Christa chuan ama in hlan ral vekin ko ran ho min mangai na chu ati langa for now te en kol na thuwa po ti hian min thril ani FSC bungruk chang lia nangni pa te u in fa te ti thin ur su la lalpa thunun na le zilna chun en kol zog ro ati kan chung kwa hian pa te hian fanau te kan en kol dana kan chung kwa hian pa mangai en kol na amamo ani ti hi kan hriat reng apoi mo tak zet ani pathen khat chuan
an nu pui fanau te e le in ai le sil le fen ai te hi zu le rui lo mana an mang hre mi alo nia amak ngon mai lali su Kristan a kau khan ho amang aya ai mai ani lo ahak ai mai pon hek lo ama nun na ahlan phalangin pasal chuan an nu pui amang aya afa te po ti beidong lova zom taka pathian thu azila thununa engol zok turin pathian thu chuan adu ani pa chu thu pe tu ngot ni lovin shroi tu le zir tir tu kan ni a haute vaute tirte thu pek te chu kan thiam tlang puya ma se chung kwa hian zaidam le zaom taka zir tir le hrilmel mel amamo ani ti hi kan rechang lo fo thin pa te hian lali suarong bol na ki poimo tak mai zirtir na hi kan lalpa anga zaidam le ngil nei taka kan thoreng apoimo tak zet ani ato bera chuan chungku a pa mo phurna sanjia kan tha thiam thei ruak ome chungku hi ramle nam siam tu kan ni a chutiang bukin ko khan po chungku tel lovin a ommo thek lo chungku chu sarkar te ani angin ko khan te ani bok chungko pa ber chu kan chungku hian chief minister le sakhorong bol tu lu ber kan ni a kan chungko ni phung hian kan ram ni phung le ko ran ni phung rilani kan ril ruput zia kan moral te kan ngai hlut zong kan value system te kan thil chin than kan habit te thil declare tha nia kan riat kan ethical life te na tho chung changa kan ril ruput zia kan work ethics te hi kan tha kal zel atan le kan fa ten anron ni pui ve zel atan kan duem ti dei kan ngai tu chena trul le ani politics kan thlir dan le kan ni pui mek dan te hi kan ram le nam tan hian atha tak zetem ti dei kan ngai tu chena hun tak zeta tu te demo anron soi vul chuk awanga thleton mai pa ril rubul bal nei lo mi chuan sa khua le aram achung kwa le asa khua le aram atimol phova atichia pathian atimol pho ani chung ko pa tele chung ko ho tu te hian kan mo phur nei ngun takin ngai tu ila kalsan ngai kalsan ila kan ti ngai lo po ni se kan mo phur na chu len tumin ibei ramangu khowe le chung ko om zong te hi pathian thu hnuai om te kan ni awangin pathian thu tak manga ma ni in chingrala pathian thu taka chung kuwa vonga enkol turin in pethar thewang u lalpana thu kan za atan masom ro se amen